Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik nu weer LS17 op Plattdüütsch. Ja, so wiet mutt ik jetzt hier dör. Ik hebb jetzt ganz unruhig slapen letzte Nacht na miene Holtaktion. Un nu geiht dat an de Düngeree bi dat Wark, wat ik letzt Johr seiht hebb. Hier, kiek jo dat hier mal an, ne? De Hänger, de mutt ik uttuschen. Aver ik mutt anner Hänger hebben, sehn, dat ik anner Hänger krieg, de Autoload hett. Ja, denn eerstmal is nu de Seieree dran. Von allens dat, wat ik güstern anseiht hebb, dor is ja vandaag, dat is ja vandaag in de eerste Wachstumsphase un dat hett mi verfohren. Wo weer denn hier de annere, wo weer denn hier, wo is denn hier? Ach, hier achtern an de Tank vörbi, dor weer dat ok. Oder hebb ik de in de Halle stellt? Dat kann natürlich ok ween. Oh. Laat mi eerstmal even optanken. Nich, dat ik hier mitten an 'n Dag weer hen mutt, noch hen mutt to tanken. Ja, wat is an den eersten Dag, an dissen, dat is jetzt Dag Nummer 4 is dat jetzt, genau, ansett. Eerstmal allens, wat in de eerste Wachstumsphase is, düngen. Un denn fangen wi an to dösken. Wi hebbt ja enige Saken fertig. Ik glööv, wi maakt mal in Innenansicht vörn hier. Un ja, ne? Antillen. Ja. Kann ik egentlich so tanken? Nee, wa? Dat geiht nich. Dat finn ik immer schaad. Dat funktioneert nich. Oder wenn man dor ganz rückwärts anfohrt. De mutt man immer ofladen. Dat finn ik immer schaad. Nee, dat geiht nich. So, hier, dat geiht nich. Dat weer weer de Vördeel, dat geiht ja. Oder wenn ik de runnerlaad, geiht seker ok nich, wa? Nee, dat geiht nich. Na ja, denn mutt ik doch noch en Ackerfeld fohren un dat denn. So, nu mutt ik eerst kieken, welke Feller heff ik denn maakt güstern? Dat sünd alle de, de ik anseiht hebb. Feld Nummer 6, 7, 11 un 10. Feld Nummer 6, 7, 11 un 10. 6, 7, 11 un 10. Oh. Feld Nummer 6. Also, 7, 5, nich? Nee, 6, 7, 11, 10. 6, 7, 11, 10. Also, okay. Denn maakt wi dat ok mal in de Riegenfolge un fangen bi Nummer 6 an. Sehste, fangen wi op dit Siet an. Man süht dat gor nich. Verfarvt dat sik? Ja, ah ja, doch, word düüster. Hier, nu kann man sehn, wo ik hier all de Locken laten hebb. Ja, nu mutt ik doch glatt noch weer en Kredit op. Ik hebb letzte Mal versöcht, en Kredit, na de Holtaktion mien Kredit torügge to betahlen un dor is nich veel överbleven denn. Aver denn mutt ik foort weer wat opnehmen. Dor is mi sowieso de Idee kamen, üm Middernacht worrn ja immer de Zinsen fällig för de Kredit. Un wenn man jetzt bigeiht un geiht kört vörher, also half 12 oder 5 vör 12, den ganzen Kredit torüggebetahlen, wenn man kann, un bruukt denn ja blots ganz gering Zinsen betahlen. Also so wiet wie man dat torüggebetahlen kann, meen ik nu. Un denn kunn man doch Geld sporen. Aver, oder ik weet ok nich, oder kann man de Bank nich bedregen? Dat mutt man ok mal utproberen, of dat funktioneert. Sabi, wat is dat denn hier för 'n Acker? Bün ik överhaupt noch op Feld Nummer 2? Op 6, ja, dor. Och. Ach so, dat weer dat. Ik bün al eenmal in'n Kreis ween hier. Eenmal in'n Stopp. Hoffentlich is dat gemoon. Passt. Passt. Ja, dat mutt ik noch mal uttesten. Of dat denn woll funktioneert. Hier bün ik ween. Hier geiht wieder. Oh, is so een, so'n blöden Striepen överbleven, ey. Scheiße, ey. Oh, nu mutt ik eerst den Düngerwagen holen hier. Nee, nee, ja. Hier achtern hen, dor kummt noch. Hier dissen Komposter. Den will ik mi ok noch besorgen. De kummt hier noch hen. Ja, vandaag köönt wi Stünnen kloppen. Hier, de eersten Feller sünd alle riep, de ik an'n eersten Dag seit hebb. Bün ik jetzt richtig ofdreiht? Völlig verkehrt. Hier sünd de Tuffels. Na ja, well sük faken verfohren deit, de sücht mehr vun de Koort, oder wo heet dat noch? So. Denn weer man hier ofladen. Hier bruuk ik de naher nämlich ok an'n meesten hier. Ofladesiet is B, ne? Ja, genau. Un ofladen is denn Z? Ja. Worüm nimmt de de een nich? Ah, dat is Saatgood. Dat is keen Dünger. Ah. Vull, vull. Glieks ok de Richtung wesseln, ik. So. Ja, un wenn ji jo nu fraagt, leve Lüüd, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is so denn utfreten? Denn kiekt jo doch den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS 15 op Platt spööl. Bit denn, winke.